Halo Pak Bos. Mantap. Nah, Mas Kopi ya. Oke. Assalamualaikum. Nah, ini penampakan di engine roomnya ya. Mantap. Nah, ini main engine-nya. Ini panel-panelnya, ini tempat beliau kerja di sini ya. Ini gudangnya spare part, dan toolbox-nya juga di sini semua. Nah, ini auxiliary engine, motor bantu ya. Oke, 2 silinder. Ruangan aki, steering. Nah, jangan lupa yang untuk di engine room-nya ya, selalu tersedia apart ya, pemadam kebakaran portable-nya ini ya. Oke, ada kabel lasnya, trafolas semuanya ya. Nah, ini ada gerinda semua di sini. Ada peralatan kunci ya. Nah, ini untuk rangkaian BBM-nya. Nah, ini untuk tangki main engine ya. Oke. Ada OS. Ada purifier, oli ME, tangki air, oli ya. Nah, ini sub gandengnya ya, dinamo gandeng kalau orang bilang sub gandengnya ini. Oke, ini main engine-nya ya. Oke, mantap. AM Artomoro. Novanya ini mantap. Mas ini satu. Mas ini satu. Mas Nova. Mantap. ME ini apa, Bas? Hah? Tipe ME, Niigata. Yanmar FU28 FF28 berapa PK? 850 horsepower. Oke, mantap. Nah, ini ya. Panelnya ini juga untuk packing tersedia di sini ya. Nah, ini stoknya untuk minum banyak ya, karena perjalanan jauh beliau ya. Nah, ini ada kompresor portable juga, Oke. Nah, ini ada alkon jika terjadi emergensi ya. Spare part semua, valve-nya ini ya, spare. Kunci-kunci semua rapi di sini ya. Motornya ini Yanmar 850. AI-nya juga Yanmar. Silinder.
fresh water, kompresor, balas kan balasnya. Oh ini ini pompa air laut ini, fresh water, sea water, balas. Oh pompa balas, ternyata ini pompa balas. Kiri itu pompa balas kanan. Nah ini shaft generatornya ya. Untuk turbonya model VTR. Botol angin buat start auxiliary. Nah ini pompa bahan bakar, pompa balas, fresh water. Nah itu cooler LO sama cooler fresh water ya. Oke. Nah ini main engine-nya ini. Kawan-kawan ya. Masih ini satu ini. Nah ini gearbox, sistem gearbox ya. Ruangannya ini ya. Saya ketemu dengan beliau, chief engineer-nya, Mas Purwanto, mantap. Ya, ini ya orangnya yang mungkin. Chief engineer KKM Artomoro. Kawan-kawan kerja semua ya.
ramah sekali beliau ini ya. Oke. Nah, Mas Purwanto, oke, mantap. Ya demikian ya, saya sudah review di KM Artomoro ya, dan masih satunya Mas Nova ya. Itu jangan lupa subscribe dan komennya, dan adik-adik yang dari Taruna Academy, Taruna SPM ataupun dari umum ya, cara naik kapal itu sebagai gambaran-gambaran sampai dan tidak menanti. Oke, bye bye. Bosur. Oke, mantap.